ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯩꯖꯔꯤꯕ ꯃꯈꯜ ꯃꯊꯦꯜ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯆꯦꯅꯦꯜꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯃꯥꯡꯊꯛꯇ ꯇꯥꯍꯟꯖꯈꯤꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯂꯝ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯃꯨꯕꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯤꯁꯨꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯨꯂꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯃꯨꯕꯤꯗꯨ ꯎꯕꯗꯨꯗ ꯀꯨꯂꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ "ꯍꯩꯃꯥ, ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯍꯧꯗꯣꯡꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯂ ꯃꯥꯜꯂꯦꯅꯦ꯫ ꯃꯥꯗꯤ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯈꯪꯂꯤꯕ?" ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯀꯨꯂꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯐꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯂꯒ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯅꯕ ꯇꯧꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯨꯝꯖꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯨ ꯌꯥꯗꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯗꯦꯕꯤꯀꯥꯅ "ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ, ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯩꯖꯔꯁꯅꯨ, ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯀꯧꯔꯒ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ" ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯀꯨꯂꯆꯟꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯔꯅꯤ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯗꯦꯕꯤꯀꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯅꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯨꯂꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯆꯅꯨꯕꯨ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯒ ꯇꯨꯝꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯒ ꯀꯨꯂꯆꯟꯗ꯭ꯔ, ꯗꯦꯕꯤꯀꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯅꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕꯗꯨꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯀꯨꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯗꯦꯕꯤꯀꯥ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯍꯩ ꯍꯩꯅꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯨꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯨꯝꯊꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯀꯨꯂꯆꯟꯗ꯭ꯔ, ꯗꯦꯕꯤꯀꯥ, ꯆꯅꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯃꯛꯇꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯃ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯂꯕꯗ ꯗꯦꯕꯤꯀꯥꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯀꯨꯂꯆꯟꯗ꯭ꯔꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯀꯧꯕꯤꯔꯨꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯀꯨꯂꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅꯁꯨ "ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ, ꯑꯩꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯊꯤꯔꯛꯂꯒꯦ" ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯀꯨꯂꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯊꯤꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯗꯦꯕꯤꯀꯥ, ꯆꯅꯨꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯗꯦꯕꯤꯀꯥ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡꯁꯤꯡ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯆꯅꯨꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯍꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯅꯨꯗꯣ ꯍꯧꯅ ꯍꯧꯅ ꯅꯣꯛꯄꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯗꯦꯕꯤꯀꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯆꯅꯨꯗꯣ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯃꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯗꯦꯕꯤꯀꯥ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯇꯧ ꯇꯧꯏ, ꯍꯩꯅꯤꯡ ꯍꯔꯥꯎꯗꯕ, ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯏꯐꯥꯎ ꯐꯥꯎꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯨꯜꯂꯨꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ, ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯇꯧꯔꯁꯅꯨ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯅꯨꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯉꯝꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯣ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯨꯂꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯃꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯪꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯐꯪꯖꯔꯦ꯫ ꯀꯨꯂꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯛꯂꯕꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯩꯒ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯨꯂꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯀꯨꯂꯆꯟꯗ꯭ꯔꯔꯣꯝꯗ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯩꯒꯁꯨ ꯌꯦꯡꯉꯛꯏ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯨꯂꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ "ꯃꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯤꯁꯨ ꯁꯥꯟꯅꯕꯤꯔꯤ, ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯪꯖꯒꯦꯕ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯩꯒꯅ "ꯀꯔꯤ ꯍꯪꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣꯅꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯨꯕꯗ ꯀꯨꯂꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ "ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯩꯒꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯣꯏꯕꯤꯔꯕ꯭ꯔꯥ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯩꯒꯅ "ꯃꯥꯅꯤ ꯃꯥꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯩꯒ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣ ꯑꯩꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯕ? ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣꯅꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯤꯔꯛꯂꯤꯕꯕꯣ?" ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯀꯨꯂꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯒꯦ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯩꯒꯅ "ꯑꯣ, ꯂꯥꯏ ꯌꯦꯡꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ. ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ, ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯉꯥꯏꯔꯣꯀꯣ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯔꯕꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯀꯨꯂꯆꯟꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯩꯒꯅ "ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯀꯥꯈꯠꯂꯒ ꯁꯦꯅꯤ ꯃꯥꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯍꯥꯏꯅꯔꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯨꯂꯆꯟꯗ꯭ꯔꯕꯨ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯀꯥꯈꯠꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯨꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯩꯒꯅ ꯀꯔꯤ ꯀꯝꯗꯧꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯨꯂꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ "ꯅꯍꯥꯟ ꯅꯣꯡꯃ ꯃꯍꯥꯛꯁꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯄꯥꯝꯗ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯊꯦꯡꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯨꯔꯒ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯃꯨꯕꯤꯗꯣ ꯅꯥꯍꯦꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯣꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯊꯧꯅꯅꯤꯡꯗꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯀꯌꯥ ꯊꯣꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯁꯨ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯇꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯩꯒꯗ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯗꯨꯅ ꯈꯪꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯕꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯩꯒꯅ "ꯌꯦꯡꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯈꯪꯉꯔꯣꯏ. ꯅꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯝ ꯈꯟꯕꯗ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯂꯩꯈꯤꯕ ꯁꯥꯞ ꯂꯩꯕ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯃꯥꯜꯂꯤ. ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯂꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯣ. ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ, ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯨꯈꯤꯒꯦ, ꯑꯗꯨꯗꯨꯒ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯁꯤ." ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯀꯨꯂꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯔꯕꯗ ꯕꯩꯒꯗꯣ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯩꯒꯗꯣ ꯈꯥꯎ ꯑꯃ ꯌꯥꯜꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯀꯨꯂꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯩꯒꯗꯣ ꯀꯨꯂꯆꯟꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯗꯦꯕꯤꯀꯥ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯆꯅꯨꯗꯣ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯔꯤ꯫
Matam aduta lekai misingsu sanu mangkre haiduna mayam ado thibada yawbiri Devika masado kapna sanu bu kaura tuna yamna kanna thiri asumna yamna kanna thiri ngai mayam charang nari ngai matam maduda Kulachandra do amai ba bai ka puduna imung lomda sangakli Kulachandra na mayum jorokpada kari thok bage haiduna mahagi nupi ta hangi matamada mahagi nupi chensel latuna Natanu Pitanu do ngasai ki mangkre thiba khangre haiduna kapli matamadu da Kulachandra amai ba bai kada ichanu pido mangkre oja mai bana tawduna amukta yengbiu haiduna hairi matamadu da amai ba bai gana ai loina makhangi ko ngahak tang mayam tumin leisi swaida angang do naisaduna leire adubu mahak lotlaga leibana aikoina udabani asomna hairaga amai ba bai gana murum lewa khara solaga Karai da ngang do leibagi haiduna yengi adunma yenglak paduta amai ba baigana o angang do laning thau kachinda lutlaga leire amukta lokthok chalu adumna hairak padagi Kulachandra amadi Devika parap changsin khidunu yengrubada sanu do lainthau kachil aduda tasillaga lutlaga leiramlei masidagi Devika na sanu bu puthuraklaga mapalangda thangtori matam aduda amai ba baigana is Masiri otrok na mahi mayai kallaba sawum mamawuk na redana. Adum na hairaga amai ba baigana makutta layron khara solaga masada nanthari. Masidagi di Kulachandra na amai ba baigado mangolangda kakhatlhalli araduga kari no khara tawbiranaba amadi machanupi tu layeng binaba hairi. Matamaruda amai ba baigana haudong ama haibaduna kadaino haudong adu amukta yenge. Adum na hairakpadagi Kulachandra na haudong ado thiba chakri. Imungi kasil amada leirami haiduna haudong ado pamlaga Kulachandra na amai ba baigada yenghalli matam maduta amai ba baigana haudong aduta munna yenglaga haudong asi afaba haudong ngati kanagumbagi usin tawduna thamakhraba adugumlaba haudong amani haudong asina changlu ba yum khurimakta asumna loina makthokani haudong asina hana leiramba yum maduta nupi ama asumna ngauna faina narakpa amati sahing saba sa olakpadagi haudong asibu thadorakpani adubu yum adu dalai hori ba mi ado hojikti kaisu thutokpa tawkhidre aduga hojik na nakhoi gi yum masida amu wansil laktuna haudong asina ot nairi adumna hairak paduta Kulachandra na osa bhaiba adude hojik kari tawdabano haudong asi kamdongna lusingadabano hai haudong asi pak hek lusinba yaroi haudong asi karana karigidamakta semkhibano haibado thidoktrabadi afama sungwai wairoi aduna haudong asibu thadok lamba imung aduda chatlaga imung aduta laitai nabi khiba amai ba aduga tanaraga aikoi punna losin minagadabani natrabadi nakhoi gi yum asisu kangkhong saiduna manglagani wafam adu tabada Kulachandra matha sabna yadri haudong ado karamba imungna kathorakhibano thadorokhibano haibadudi Kulachandra khangmanati mado thiruba haibase araiba amadi oiradawri matam aduda amai ba baigada Kulachandra na oja maiba haudong asibu thadokliba yum madubu thiruba haibasi araiba amadi oiroi matau karamba tawraga thigadabano wafam adu tabada amai ba baigana adugidamakadi karsu thoina luna khanjalunu ko haudong asida loina hangbada khangadoribani haudong asibu miron thokprane nakhoina di khangaroi aina di khangani fare haudong ase haujikidi makhe langaroi mahakna tauge khanba thabak khara pangthokpa loikhre aduna horen ahing soidana makhe langakani matam maduta aina mahakpu laitainare hairaga ihang pahung tawduna maku hangdokadoribani maram aduna ngasi asimati aina koida ahing lektaba yararoi nei bungo wafam madu tabada Kulachandra na yahe ojamaiba ahing lekpiro aduga aikhoigi imungse pharanaba amuka tawbiu aine amukhana haudongaba haudongse amukhana loiroidabani wafam madu tabada Kulachandra ge manakta leiramba mahaki nupi Devika na pamkhu haudong yam pamkhu ba hajite kari sarabage base hai sumain tawni aidi khangbro ha hai ngai kho nabani na adumna khanaraga kaisu kanaba phanglaroi fare a nupi macha se mahana tawning ba khai tawgasanu ayet pa pirunu ayet pa piraga sathi ba asum henkalakane maramaduna haudong asiga mahaka ya matam da sanari ba makhai mahakna tawri ba thabak ase hantaraka tawri bani fare hojikti anga ngasi thadok pikro aduga yum masida tinmu laimu khara tinjet layet liba ta sa pangri basi kokna bagi damakta layama khoiram thokasi asumna amai ba baigana hairakpadagi Kulachandra na su yaraduna
ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯆꯩꯔꯝ ꯈꯔ ꯂꯥꯡꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯗꯁꯥ ꯄꯥꯡꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯐꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯈꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯊꯪ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯠꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯃ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯨꯜꯂꯨꯕꯗꯒꯤ ꯌꯣꯛꯂꯨꯕꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯄꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯅꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯁꯜꯂꯛꯂꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯚꯩꯒꯗꯣ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯌꯥꯆꯪꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯨꯂꯁꯤꯄꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯋꯥ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯈꯔ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯨꯂꯁꯤꯄꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯀꯣꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯆꯠꯂꯒ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯑꯁꯨꯃꯛ ꯐꯩꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯚꯩꯒꯅ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯈꯥ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯄꯥꯡꯕꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤꯗꯅ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯍꯨ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯟꯕ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯕ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯃꯅꯤ ꯇꯤꯃꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯀꯌꯥꯅ ꯁꯧꯝ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯕ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯄꯤꯁꯛ ꯄꯤꯛꯅ ꯎꯖꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯆꯍꯤ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯍꯧꯗꯣꯡꯅꯤꯗꯅ ꯐꯔꯦ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯇꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯃꯇꯝ ꯀꯌꯥ ꯆꯪꯅ ꯇꯝꯃꯨꯔꯤꯕ ꯃꯍꯩ ꯑꯁꯦ ꯆꯥꯡ ꯌꯦꯡꯂꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯚꯩꯒꯅꯣ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯆꯠꯂꯝꯂꯕꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯂꯣꯝꯗ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯀꯨꯂꯆꯟꯗ꯭ꯔꯗ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯅ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯇꯧꯕꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯉꯁꯤꯃꯛꯁꯨ ꯁꯤꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯤꯃꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯕꯨꯠ ꯄ꯭ꯔꯦꯠ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯒ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯂꯦ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯏꯍꯟ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯍꯤꯡ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯈꯦ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯡꯉꯛꯄꯒ ꯍꯪꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕꯨ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯈꯦ ꯂꯥꯡꯉꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯋꯥꯍꯪ ꯄꯥꯎꯍꯪ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗ ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯤꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯈꯜ ꯃꯈꯥ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯁꯞꯇ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯁꯥꯌꯣꯟ ꯀꯌꯥ ꯑꯣꯜꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏꯗꯤ ꯀꯤꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯥ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯣ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯒꯗꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯒ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯌꯦꯠ ꯑꯄꯟ ꯄꯤꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯥꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤꯀꯣ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯣ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯔꯕꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯀꯨꯂꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯑꯩ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯖꯔꯅꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯊꯦꯡꯕ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯆꯥꯛꯆꯥ ꯇꯣꯛꯂꯕꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯀꯨꯂꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯗꯦꯕꯤꯀꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯅꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯣ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯨꯝꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯂꯩꯋꯥ ꯈꯔ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯇꯧꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯁꯜꯂꯛꯂꯕꯗ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯥꯛꯅ ꯈꯣꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯅꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯅꯕꯒꯤ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯋꯥ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯈꯔ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯥꯎ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯌꯥꯎꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯍꯪꯒꯥꯝ ꯃꯔꯨ ꯈꯔ ꯂꯧꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯚꯩꯒꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯈꯤꯒꯠꯇꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯛꯅ ꯈꯣꯡꯂꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯉꯥꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯚꯩꯒ ꯈꯔꯗꯤ ꯈꯧꯇꯛ ꯆꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯤꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯒꯨꯟ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯈꯪꯕ ꯑꯩꯅꯤ ꯂꯥꯎ ꯁꯤꯗ ꯂꯥꯎ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯈꯔ ꯁꯥꯟꯅꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕꯗ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯦꯝꯅ ꯁꯨꯡꯊꯥ ꯊꯥꯔꯣꯏ ꯆꯩꯔꯤ ꯆꯩꯊꯦꯡ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯣꯠ ꯅꯩꯗꯨꯅ ꯐꯨꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯩ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯇꯞꯅ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯚꯩꯒꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯀꯨꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯚꯩꯒꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄꯅꯣ ꯀꯅꯥꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯁꯦꯝꯈꯤꯕꯅꯣ ꯌꯥꯋꯥ ꯄꯔꯤꯆꯣꯏ ꯆꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯉꯛ ꯑꯗꯣ ꯊꯗꯠꯇꯨꯅ ꯍꯥꯠꯂꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯗ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯍꯧꯅ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯃꯆꯥ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯛꯊꯗꯠꯇꯨꯅ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯧꯗꯣꯡꯗꯣ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯍꯧꯅ ꯅꯣꯛꯂꯤ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯚꯩꯒꯁꯨ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯀꯤꯕꯗꯤ ꯐꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯤꯗꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯍꯩ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯌꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯀꯅꯥꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯦꯝꯈꯤꯕꯅꯣ ꯅꯍꯥꯛ ꯍꯥꯟꯅꯅ ꯀꯗꯥꯏꯋꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯁꯦꯡꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯥꯛꯎ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯐꯕ ꯁꯨꯡꯑꯣꯏ ꯑꯣꯏꯔꯔꯣꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯚꯩꯒꯒ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯀꯨꯂꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯗꯦꯕꯤꯀꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯀꯥ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯨꯂꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯗꯦꯕꯤꯀꯥꯗ ꯍꯥꯏ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯒ ꯅꯣꯛꯏꯅꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯕꯗꯨ ꯗꯦꯕꯤꯀꯥꯅ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯌꯥꯝ ꯆꯣꯞꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯨꯂꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯗꯦꯕꯤꯀꯥꯅ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯅꯨꯗꯣ ꯐꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯔꯒ ꯆꯠꯈꯤꯅꯕ ꯇꯧꯏ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯨꯂꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯆꯅꯨꯕꯨ ꯇꯥꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯈꯨꯗꯥꯡꯗ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯆꯤꯡꯈꯠꯂꯤ
matam aduta chanuna Kulachandra gi khudang aduda mayana chike tawdagi Kulachandra thadok mahaku namsinduna upsallaga thammi matam aduta chanudo yamna kanna kappa horakle matam aduda devi kana kairo tawri badubo angang du siba tare haiduna lokthuknaba tawri Kulachandra hai mase tawsinnari bani aina tawri base kaisu siroine tawsinu amaiba aduna thadorakano haikibani mahana yare hadi phawna chanu phise aina upai ma tawduna mahaku phajindur thamgadoribani asomna hairaga chanudo namsinduna adumak thamli somdana amaiba baigaga hodong aduga wari kanna sanari matam aduda hodong aduna hanan leiramba yum adugi wari punamak loina liba horokle aduga yum ado kadai waida leibano haibudusu amaiba baigada loina mahairi wafam singadu tarabada amaiba baigana aduga nahakti matau karamna asikublaba mawung asida lereklibano adumna hangluba aduta lam hodong amubi aduna madumadi ai kawkhre hairamlaga hodong ado satkinaba tawi matam aduda amaiba baigana ngai ko haiduna hodong adu bu khamli matam aduda hodong ado yamna sathina banglawna saukhlaklaga nupi amagi sabanda onthoraklaga musimuna amaiba baiga gi manakta phamli amuba maikhu chabun kaduna nupi joduna masambana ifa fana mamai mamito musimuna aduna ngaksanngna ilanglangna baiga gi mamang aduta phamlakpa aduta baiga do swai lawi masado khara hantoklaga phami aduga hai kayunanga toliklibase nangdisi aibu kihali bai badro hai noi gumna adumna tawraga kibiga taba amaiba baiga natti khangu nakoi gumba kaya thingraklaba amaiba baiga ni hayu nahaga si matau karamna asigumba saktam masida leklibano karigidamukta nahagna hodong amu ki sayon lawduna karigidamukta yum thugaina basilibano adumna amaiba baigana mathang hanglakpa aduda hodong amubi lam hodong aduna ai punamak kawkhre yum aduda chattuna hango yum aduna aibu semkhibani hairamlaga hodong amubi do amu hanna hodong amubi olaga khongaduna sanun leiriba kadomda changkhina batawi matam aduda amaiba baigana hodong amubi aduda nangi leifamdi aduda nate mangoda laichu chalu haiduna thongado hangdoktuna mangola chadam kinaba tawi matam aduta lam hodong amubi aduna amaiba baigada munna yenglaga yamna sathiba sawum amaga loinanna musin munna wangjing wangna nupi amagi sawongdo onthoklaga ngangduna paisilalaga amaiba baigagi mamaida humjillai aduna sawum aduna masa pumba phawdoklaga chatkibaduda amaiba baigado sor phungatuna leimaida maku ado non tharaga khurugudu kullaga mathabak paiduna khangi matam aduda amaiba baigana masidi yararoi khalladuna hai Kulachandra ibungo nangbu taribra thonga se hango aduga nachanupi adu thadurone adumna haibadagi Kulachandrana namsiduna thamliba machanupi chanu ado thadurakle matam aduda chanu do karudagi chemthoroklaga hodong adubu konkhatli aduga makoi ani do mamai ngasinaduna yaman nungaina mafam adumakada tuminnakhri matam aduta Kulachandrana amaiba baigada ojamaiba hojik kamdo butaba lai khuiram bikhrabro kaso thorokpa tawrodro ibungo thabak asi khara kuigadawri hayeng ibani mafam amada chattaba yadri hodong asibu semlakhiba imung ama leiri hairiba imung aduda chatle hairaraga hodong asi kari kamdongna semlakhibano kamdongna leitainagadabano haibado hangludrabadi yararoi adugisu mathakta hodong asi yamna sathiba sawum amasu phangli mase ai thandana ngamlaroi aigi oja ama leiri oja adugi manakta chatlaga thabak asi pangthok piranaba hairasi wafam adu tabada Kulachandra boy oja maiba adudi aigi janupi se hodong asi leminari basibu yagara haiduna hangi matam aduda amayo baigana leminara sanu aikoina thabak ase pangthok jiba phawdi leminara sanu haiduna baigado sor sangna holi asumna tawduna hojiti amaiba baigado mafam aduda phi ama thaduna hipthakri aduga Kulachandra su amaiba baigagi manakta phamlaga oja amaiba pothabirage hairibra haiduna hangi amaiba aduna aidi sida potha horage nakoi kada tumluro asumna hairakpadagi Kulachandra do mahaki kada satkhri matau asumna tawduna ahing atum haukhri mathangi nong ngalaklabada baiga amati Kulachandra hodong amubiduna ngarang hairakhiba yum aduda lakli yum ado yaroklabada yum adugi miyoising aduna Kulachandra amadi baigada yamna munna yenglaga
ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯩꯒꯅ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯤꯕ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯃꯨꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯔꯦ, ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯐꯝ ꯈꯔ ꯈꯪꯖꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯣ ꯃꯤꯄꯥꯏ ꯊꯕꯥꯏꯅꯔꯤ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯊꯤ ꯀꯤꯔꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯀꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯐꯝꯍꯜꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯖꯧ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯩꯒꯅ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯃꯨꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯁꯦꯝꯂꯛꯈꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ, ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯤꯁꯛ ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯌꯣꯛꯂꯛꯈꯤꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯗꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯇꯧꯔꯛꯈꯤꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯨꯡꯀꯛ ꯆꯥꯎꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯇꯥꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯔꯨꯕ ꯃꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯍꯤꯡꯆꯥ ꯌꯥꯏꯇꯝꯕꯤ ꯑꯣꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯇꯥꯏꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯈꯣꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯈꯪꯉꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯁꯦ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯂꯩꯋꯥꯃꯠꯇ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯇꯧꯕꯗ ꯁꯣꯏꯕꯗꯒꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯂꯕ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯁꯦ ꯑꯣꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯕꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯝꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯩꯒꯅ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯅꯦꯛꯂꯨꯔꯤꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯈꯪꯖꯕ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥ, ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯀꯧꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯌꯨꯝꯕꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯧꯈꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ 4ꯁꯨꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ 5ꯁꯨꯕ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛꯇ ꯀꯔꯤ ꯀꯝꯗꯧꯔꯛꯄꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯉꯥꯏꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫